Oke guys, ini adalah opening yang keempat dari 12.12. Yang ini dari Farmaku. Gua kemarin pesan sabun dalam angka buy one get one. Jadi hari ini gua dapatnya 8 sabunnya guys. Agak susah nih banget ya. Agak susah nih guys, soalnya gua nggak megang alat gua nih. Oke guys, sampai dengan selamat. Buy one get one. Get one dan diskon guys. Ini dia guys sabunnya. Nature Juice guys. Udah lama pengen nyoba sabun ini, tapi banget kulitnya. Oke, nih guys, beli 4, beli 3, jadi dapat 36 ya guys ya. Dan yang bau coconut, sebenarnya gue pesennya sih wangi yang lain ya guys ya, tapi katanya lagi habis tuh wangian itu, raspberry sama apa deh, ada ini mango sama coconut ya. Udah confirm, jadi oke. Gua yain aja guys. Ini guys, coconut and sea butter. Sebenarnya untuk apa sih? Ada sebutannya ya, ini untuk apa gitu, bisa bikin putih atau gimana. Oke, itulah dia unboxing keempat dari diskon 12 gua.